Samantala, oras po natin, alas 7:18 ng umaga at gaya nga po ng aking nabanggit kanina, makakasama po natin ngayon si Sir Nap Rabanal, Senior Communications Analyst at Philippine Social Security System o SSS para pag-usapan po yung tungkol sa Uplift Program. Sir Nap, good morning. Welcome po sa DXAS. Mabuting araw po sa inyo, Ma'am Sara, at sa lahat ng mga masugid niyong tagapakinig at nanonood po sa ating Facebook Live. Maraming salamat po sa pag-imbita. Although madalas naman ako nandiyan. Yes, mamaya, God willing, sabi ko. Sabi ko kanina, God willing mamaya, baka makasama rin natin si Sir Nap sa Ahensya de Consensya. Kay basta Webes, yeah. SSS, ayan. Pero Sir Nap, ito nga, alam nyo po, no, itong Uplift program, bago pa man ang SONA, marami na ang na-excite dito, lalo na chene daw baga miyembro de SSS el pwede resibi. Sir na pwede tuman explain ka namon pakilaya kada involved el Uplift pro el SSS members pakilaya sila pwede resibi con este ayuda estaba con el de aton gobyerno. Ayan, no? So una-una, askat kita klaro that the Uplift Assistance Program is not an SSS benefit. Yadales o tagales el de ato na gobyerno through the Department of Social Welfare and Development. Sino? El SSS, el Department of Economic Planning and Development or antes NEDA, el Philippine Statistics Authority were tapped to provide information el data para pwede el DSWD sabi ken el mga ures, no, or akal mga low-income earners na pwede dali ayuda. Quote and quote, 2,000 pesos per month or depende pa si on the category or grupo to takay. Anyway, most likely pwede sila sabi sila, can under na groups. No? Kene group 1, group 2, group 3, where el group 1, amos el 4Ps at walang gutom program household beneficiaries, donde kene 3.5 million household el pwede receive ayuda. Na group 1? Asikat kita na group 1. No? Okay. Then na group 2, 2.5 million ay amo sa lamang kita mga mahihirap at near poor household. No? Napasok sa 25% above the poverty threshold. No? Estaba también hindi lang ya sa kakita na aire or on the el datos. Estaba na community-based monitoring system del PSA. And as I mentioned earlier, 3.5 million households alin na group 1, 2.5 million households na group 2, and ginda kita aki na group 3, wherein 1.5 million household ay pwede receive. So kaya na group 3, amo yan sa atil mga ta-mention na kita, kaya kita sabi aura, el mga low-income earners na private sector. But before we tackle further, asikat kita klaro kay importante sabi el mga miyembro di aton, particularly akala sa expecta kay kinagat sila ko sa recibe, that the program is targeting our kasi akal tabla kita have planned to provide this ayuda per household. Amo sa importante. Although the terms or terminology definition later on siguro pwede sa madiskubat. El punto aki, na mention na ali individual members, okay? Per household sila mention na. Now, anda kita na kategorya na eligibility wherein there are 4 criteria, no? Na debit un miyembro del SSS ay pwede kita ablap check mark. Okay? First of all, debe employed entraw na aquella mention na antes, community-based monitoring system del PSA. So, una sa lahat, tandaan natin, ibig sabihin, si PSA ay may hawak na datos na ibinigay po sa gobyerno na para mula sa listahan na ito, ay isasala natin kung sino-sino ang magiging qualified. Pangalawa, yung membro, el trabahante, el empleyado, debe hindi subi na 20,000 pesos el monthly salary credit. El otro, tapensa ko neste Ma'am Sara, no? Sweldo. Yes, technically it's like
sweldo, no? But sweldo also pertains to the exact amount that you receive, no? Si an overtime to, grande dito sweldo. Si manada to absent, due tayo dito sweldo. But when we talk about the MSC or the monthly salary credit, SL talama kami na SSAC, in layman's term, L bracket. Okay? So, ibig sabihin, si Chene mga miyembro, Chene sweldo 5,000, 5,002, 5,003, tanggimda sa L na 5,000 bracket or na 5,00005 bracket. So, LMSC is bracketing. O, asa lang kita ko na sa klaro kay manada ka natong tanya manada ta ka, sir, bakit hindi ako kasama duty gani may sweldo? But upon checking, Chene mga contribution this in the past year na yasubi more than 20,000. No? Kaya overtime, no? Something like that. So, because of that, yasubi na 20,000, hindi qualified. Okay? O, pangatlo, pakaklaruhin natin muna, no? SL Bonito tamit laki, nakapaghulog po yung miyembro na ito, even just one contribution, in the past 2 years or 2020 from 2025 to 2026. So, kaya this year, maskin abla kita no mas ele trabaho ara tabus ka ele pero chenele contribution last year or this year posible ay chenele ko sa recibe. And finally SL medyo poco aki da failing mark el mayoría do kalkal mga miyembro di aton kay na sila pwede man enroll di ila disbursement account. Kosa sa disbursement account, technically it is where we credit no all your benefits and loan privileges. So, dapat ang isang miyembro or isang qualified recipient of this ayuda, meron na siyang enrolled. Pakimodo sa man enrolled, debe online through our my.sss account. So, entra to, man-enroll to, para el todo ayuda, ali entra. And Ma'am Sara, si aking mga listeners dato, si Tawi o Sistema Programa, almost every time, pwede kita man mention mga benepisyo, pwede kita mention na palabra DAEM or the Disbursement Account Enrollment Module. Found inside the mga menu, no, alin na diaton my.sss. So, importante chineyan sa sila as of April 30, 2026. Okay? So, kaya si Ma'am Sara, akil 4 criteria, I mention na iyo, before ese tempo, April 30, 2026, ay debe, yung meet ka sila. No, hindi KLL auto alien, meet gan L top 3, L first 3, pero na disbursement account ka ba, ara palang eleman enroll. So, hindi lang nila siyempre qualified because cut-off, kumbaga, nasa April 30 po. So, yan po yung kaklaruhin natin. So, for those who are qualified, some of them have already received, I believe have already received the 2,000 pesos for the month of July. And they will keep on receiving this amount until December 2026. But, si Ken, akal na criteria, yan, pwede sila man may man meet, no? Example, yan subid niya kapag sila grande yan, remit employer grande 30,000, 25,000 a month, no? Hindi sila qualified, no? For the following one, the next ayuda. So asin na lang kay grande so amo sa mas makarisas, no? It's a good problem for majority because sabi sila ang target naman kasi natin dito low income. And if you're earning above the 20,000, although actually very generous siya kasi at 20,000 for some municipalities, di ba? Mga grande yan si abla-abla ng 20,000. But the Uplift Assistance Program was being generous here. Naya si mga isusubi to 20,000 para mas marami-rami pa ang mako-cover. So hopefully, ang mga pwede ayuda will wait if this is big IF, there will be an appeal or because there are still talks that some of our leaders baka lang na mapagbigyan yung mga hindi pa nakapag-enroll ng kanilang disbursement account. Kay esikat el criteria na no ikat pwede pasa el mga mayoriya dan dato mga miyembro. Okay. Sir Nap, manada yo follow-up no and clarification again. Sure. Okay, sige. Ken pwede receive akel under na group 3 debe ya pas sa taming gayod ele na CBMS, correct ba Kel? Correct, yes. Okay. So kung wala kang ganito, hindi na maka-qualify. Number 2, one member, per household el dalida. So for example, tiene na un pamilya, 5 bilog, 2 bilog alya el member del SSS, 2,000 lang sila recibi. Dakay ba Kel? Exactly.
Okay. Yes, the most senior in that household. So, Mhm. don't get me wrong, Ma'am Sarah, ha? The program is not initiated by the SSS because Okay. si Bira Kanamon o porque si Ancina, it's very difficult for us to determine the per household terminology in a sense Mm-mm. na sino ba ang talaga nasa household? Like, ikaw, kung yakambya ba to casa, yang Mm-mm. dapat ng otro syudad, di ba? Mm-mm. Or are you member of the family? Yakedalan to ali, yang board dan to, di ba? Sina. So, importante gayot na pwede man determine, is it the address, is it the location na entraw na PSA or na SSS database. So, the ating aki is just, sige lang, espera kita si Cheneman Development with regards to the concern, no? Kay malisod gat man prove per household, no? But I also believe na syempre mga Kenya pwede receive on the same household baka, no? Because na address, quote and quote na address siguro di ilan na during that time na yan survey ba or yan monitor este CBS, baka during that time hindi pa sila own household, diba? Something like that. Kabar este as of 2024 pa este. So, most likely, chine pa konsepa sa 2025, 2026, baka ese dos individual, yan hunto yung na own household. Yeah, you get my point, diba? Yes. Something, manada Hindi ka konsepa pwede, sa. yes, hindi ka pwede kada perfect distribution, specialmente Yes. kumbaga trambulikaw ya tambien gayud LD ato hindi trambulikaw in a good way. Opo. And then Sir Nap, halimbawa member di aton 5 years sila miyembro del SSS pero si naun nyo or once yan lampas le 20,000 maskin ara abla kita abahaw ya disisweldo kay baka yakam ya le company hindi syempre le qualified. El initial lang, el initial ya check ya is el 2025 and 2026 contributions ni Suyo. Okay. Lang el check ya ha, na kasi oo kasi mahirap na mag-back tracing. Oo, sobrang mahirap na rin. Oo. Pero, amo tamen, anyo tamen, isa po, next month, yung report dito employers, isubi dito yung monthly salary credit, most likely the following month, may meto ko sa na receive. So, something like that. Okay. And then, Sir Nap, on the staba, hindi LSSS tan send na account del member. Tupaw ba? No, el Consel, SWD, yung chinese data sharing, no? Para dali sa metodo kabar sila sa LP daw, no? Because si Accorda 2 during the pandemic since kita akil SBWS Accorda 2 Small Business Wage Subsidy similar to what happened during that time pero akil el yan inisip na kal dole di ato, no? Na yung sa taming database del SSS. So it is safe to say that all we did here is provide our database because tali, no, el group 3 category, tali cosa sa pwede habla, basta akal mga ko sa tabus ka na kung kita pwede ay tali, no, na record del SSS which is the group 3 niya. Okay. So, asin na lang lede. Okay. And then po, last po, no, so akil ika-third kel, disbursement, pero up to April 30 lang, pero mira pa si kaya ba man apas para mang-qualify. Yung next ko pong tanong, pakilay sila receive, Sir Nap, kung yan qualify sila through assessment del SSS, tiyan ba account? Or lama ba kanila? Yes. No. Asina, the fact that I mentioned the first criteria about the disbursement account enrollment module, kay aligat kami as entrance, si kosa sila enroll. For example, there's a member who would like to file for a loan, antes. Hindi po pwede receive beneficios, sila ito man-enroll dito yung disbursement account. So the disbursement account can be a savings account, can be an e-wallet. You can also enroll your mobile number para receive to text from MLulier. So bottom line, is a disbursement account is a general term na tausa kita para pwede tuman deposit, pwede LSSS man credit ali dito yung benefits and loans. So pero this antes pa lang, akil mga yan file paternity, yan file sickness, yan file mga salary loan, changes sila mga disbursement account. Now, if you are qualified for the uplift, you will just log into your my.ss account. Check a notification dito yo. Sitabo ya alyan na kay receive to the uplift ayuda
then check tu na dito yung account si yung credit siya, no? Ang sila lang yun simply no mas application. You don't need to go to the SSS, to DSWD or PSA to apply for the apply program. With regards to Group 3, with regards to Group 3, because automatic man creditally. Unlike kung na Group 1 or otro group na Yes. ako dato ko yan, pila pa sila, Opo. distribute kanila, no? Mm-mm. L40s, I believe, siya naman sila mga land bank, no? So, Mm-mm. automatic credited sila sila. So, systematically, no, na electronic distribution. Okay. Si Abla Kita account, Sir Nap, amo kel kumbaga LATM, yan po na Yes. sila, LDL account. Yan link to, Opo, dito yan yung link to. SSS. Oo, Amekel. Oo. Por eso, the fourth criteria, very important, no? Kaya masin napasa to first, second, and third, pero sino gat ganit tuban enroll dito disbursement account. Here this year, el programa, before yan announce ko neste, hindi kat contigo pwede as entra kay sila mismo abla. Bakit natin ipapasok si Juan de la Cruz? Saan naman natin i-deposit? You get my point? Dapat kasi pati si Juan de la Cruz at si Pedro, mayroong mga disbursement account na naka-tag na o naka-link na para pag sinumulan na natin ang pagbibigay ng ayuda, diretso na sa kanyang Diretso. account. Hindi pa yung ara pa lang sila man-enroll, which is majority taas ara pa lang na hindi sila qualified because of Okay. that particular criteria. So, kaya sir, ginda kel na otro or nuekel kung keng ginda. Pwede ba kel dakel? I cannot really speak for that, but logic dictates na before yung start Dalida, they were already able to determine the number, which is 7.5 million households. So from here, man-compute lang sila. So akil mga ko sa group, bakil pa-receive from July to December, so man-multiply sila 2,000 times 6. Akal uno grupo tamen, akal group 1 lang, 40, akal mga one time lang. So 1 times 1 lang, no, 2,000. So yeah, pwede sila man-compute the amount, no, el billion de pesos na man-release el gobyerno. So hindi kita pwede abla na si Neken pwede receiving gindakel na otro. I'm not sure if ang CNL policy, but I believe na pwede siya man compute ang budget kasi daan. Okay. Sige. Sir Nap, how about akil mga self-employed? Yeah, unfortunately, no, na ko sa anunsya kanaton, hindi entraw, no, el mga pension mga self-employed, no, akil mga otro pa mga miyembro del SSS like OFWs and sina. So, amo lang tamingkel, no, kay I think lang comment natin din niyo na baka tamen pwede man consider este programa na alya sila man fall under na miyembro del 40s na walang gutom, no? Ang sinakel. Most likely baka alya sila man categorize. Okay. So, kere disir tamen, Sir Nap, kay denante a pensyon na to, cheniya, ya resibiya koneste, 2,000. Yes. So, ibig sabihin, kung hindi nakatanggap ngayon ng isang SSS member, el understanding di ato, no ilemang qualify. Kay maybe, no ile pwede mang perfect kung el 4. Oo. Exactly. Oo. Punto por punto, na ikatele ali pwede man meet and requirements. Kay na pa kami pwede kay-receive, Sir Nap. We have to check that because we have to check kita, no? Check kita. As I mentioned earlier na maraming nag-aakala na qualified sila dahil mababa yung sweldo nila. But upon checking, teka, may umakyat, may mataas-taas na contribution. So, yun talaga yung nangyayari, no? Based sa aking pag-check, no? Kasi ang daming nagpapacheck. Wala naman kaming system to check yung as in like check kami kabar kasi member ko yan may qualify. No, ang sina. Okay. Ko sa kita taas is tan sala lang kita, no? check lang kita uno-uno, kasi vera kina ba to contribution in the past 2 years, kina ba to disbursement kasi na lang kita taas. And we find out na
Ngayon kat man-meet akal monthly Yes. salary credit. Grande gal electricity kita overtime ki overtime. Oo. Yes po. Kasi Kung na, wala sir. mo technician, kipimit an overtime. Pero Sir Nap, Na kami, so grande electricity. So definitely, dito tablet sila, dito lang yung sweldo. Dito yung sweldo, quote and quote. Yes. Akal basic. Pero siyan overtime to, kabay graveyard shift pa to. Yes. Then siguro 5 months ago, ya asset tokel, tapin sa to dito sweldo, pero na-record as per criteria. Debe, nuhay, na subi na 20,000. Yes. Pero gusto ko po yung sinabi nyo, and then antes, sir, parang ang punto din siguro, kasi yun din ang na-realize ko. Di ba, Chenebesta Rabia kita, kay Noy kita, hindi kita entraw na 2,000. Pero kung iisipin nyo po, stable po kayo kahit papano. Compare po doon sa poorest of the poor. Yan sila po, may limit lang. Di ba, abla kita, July to December, 6 times 2, 12,000. Imagine niyo po, after nyan, balik na naman sila sa buhay nila. Oo, kita. So, let's be grateful kay kita. May makita recipe, pero stable kita next year. Sabi kita, stable syempre kita. Pwede syempre kita man survive. Di ba po? Exactly. That's why you have to reflect sometimes. Sige, nagpapasalamat. Parang sa SS ba? Anong gusto mo tumanggap ka ng benefits ng sickness at disability? Gusto mo yon? Di ba? Mas mabuti nang wala ako di ba? Mas maganda nang wala akong bahala na yan. Sa inyo na yan, sickness disability benefit. Basta ako dito, malusog. Ganun din dito. If you think of it, teka, yung tumatanggap yan, poorest of the poor. I don't want to be categorized poorest of the poor because I have a stable job, di ba? Something like that. Tapos, nakakakain ako 3 times a day. Tapos, bukas, pag-gising ko, re-report ako sa opisina. Kaysa naman yung iba na walang trabaho, di ba? Yung mga ganyan. Yes. So, we have to be thankful. Yun ang magandang nasabi nyo dyan na later on, ma-realize natin, oo nga, sige na. Anyway, they might deserve it. Ako, okay na ako dito sa aking tinatanggap na sweldo. So, kailangan lang po ayusin din natin minsan ang ating realization, no? Paano maging grateful pa rin. Kaysa man-rant kita na Facebook, na natabunan na yung mga magagandang bagay na stable na binigay ng Panginoon sa inyo. So, Sir Nap, exactly. Kosa dito yung mensahe lang ko na di aton mga listeners. Medyo in overtime kita un poco, pero tarin di ka so gracias, no, na oportunidad. Although, we cannot really talk entirety of the Uplift Assistance Program because the only part we can discuss is the Group 3, no? Hindi lang kasi dispensa. I cannot really expound further because we are told not to expound. If ever yung mga difficult questions na hindi under jurisdiction del SSS, we have to ask the SWD about that, no? Pero Estela Albinio, every time you check our website, you check our social media accounts, yung ating mga radio programs, hindi lang aki locally, but entire nation, no? Ako ating mga uban na mga senior communications analysts, mga information officers, limited kami taabla. Si Chenny ko sa taabla SSS, creo ustedes, ha? Even if you habla na yung ora, find time. Because, como, kere tuman pala retirement, ara pala ito check ya. Kapag dito contribution, trambuli ka, dito part, mali. Iko lang kami sa ansina, habla kami antes pa, you enroll your disbursement account para kung magpa-file kayo ng sickness, maternity, hindi na kayo mahihirapan, diretso-diretso na. Biglaan ng emergency, gusto mong mag-loan, ang dali na lang mag-loan kasi in-enroll mo ng disbursement account. Now, look what happens right now. Ang dami hindi nakapag-register. Sayang, walang matatanggap. No? But this is not a part of a blaming game. What I'm trying to say is that ang sina ko sa tamitable otro gobyerno. Como ito, kere to bota. Abla to, ay sige lang, next year yung bota. Kapag yung bota na ito ang register na COMELEC, then ay COMELEC, timitabla. Ang deki, Richa. PSA is doing the same thing. Punta na dito, magpa-register na sa national ID, di ba? We are doing, the government is doing our part. Now, legal ayuda kabar na ustedes complete cool pa yata del gobyerno. So, it's very unfair. No? But we're doing our part namin senatary sili kita reganyo, no, na mga membro dyato, mga kliyente dyato. Pero at least, si kumuara, si mandiskas kita, we have the receipt. Pwede kami abla ko dito, ablese kami. Pero sige lang, asya to siya, di ba? So, again, thank you very much, Ma'am Sara, and to all the staff of Lumasis and Texas for having me. Yes. Thank you también contigo, Sir Nap. Na dito yung ora itsempo, sabi yo yan effort gato anta temprano alina office. God bless you po, Sir Nap. Bye-bye. God bless.